Malawi Today. Issue. Ndimafuna ndibwerese honorable minister real life kuti izi zikuchitika polisali bombo and now anthu Leah, I would want you to respect my right on that one. I don't want to come here. Nditu mmenemo ndi mmene zikukhalira pa times mmene zidaliri mama wawo mu program ya kulinji ndipo Moses Kunkuyu adapanikizika ndi mafunso kwambiri pamenepo koma tatiye timve kuti zonse zidaenda bwanji. June 2025 pano tukamba pano anyamatawa atulukiranso anatulukira kunzuzu pano atulukira mzinda wa Lilongwe omwewo ndemwe atifotokozera momveka bwino kuti muli nthambi zosiyana zimene zimakhala ndithu zikugwira ntchito yake m'bomamo mukaona zonsezi inuyo ngati mneneri wa boma mukumazitanthauzira bwanji zonsezi? Zinthu zimene zimachitika ndikonde technology mwapereka ya zimene mukamba za anyamata zimene mukwasitora anyamata azikwaje koma yogera kuboma tikamaya nthambi zochitetezo zimene zimagwira ntchito ngati zotumikira anthu tikumaya michitidwe ya mtokolo kapena michitidwe ya zikolowe ndimukayang'ana michitidwe ya mtokolo kapena zikolowera zizamba zokupita kwa kukhawa amene akupangana demonstration tikanakonda kuti demonstration yathu ngati dziko isakhale akumakhazikika pambali imodzi chifukwa chakuti anthu omwewa kapena anthu tomwefe ndi amenenso tikumapezera kuti kwina kuli zochitika zimene zikuchitikanso mwachikolowe kuti amene akachita zimenezo samakachitira amene akupanga ma demonstration. So if we talk of chitetezo kapena ndikudziko chokera kwa azatachitikizo iganizirenso kuti amene tidzonjezerapo kuti mukonono chimene muperekayo maile yapereka muperekemo kuti mumwezi wakuti anagenda ya president ya mumwezi wakuti kunaphedwa nyamata kundirati mumwezi wakuti kunagendedwa nduna kusanama mumwezi wakuti kunagenyedwa galimoto ya kansala wa MCP kumachinga mumwezi wakuti kucholo kunaita zakuti mukachula zimenezo kumwongezera mukonono imene jaya kuti mwayamba kukamba za general violence kapena michitidwe ya mtopola ndikuti toseto poyankhula za chitetezo aja tiwafunse mafunso osewa mopanda kungowafunsa kuti akuti akupanga chomitsero akuti akupanga chomitsero chifukwa mukabwereka kuzoonetsera zokazi ndetikalowa mkatikati mwazionetsero muja mupezanso muli mafunso ena okuti tidzifunsana mokuti tikabwereka kuti zimenezi zingayambire pati tingathana nazo bwanji mupeza kuti muja anayankhulira abusa amatonga anachulapo zamene akhuzithaniyero zimene zizite koma kuzongosithapo pang'ono omwe aja anawachulaja indati kokoza kuti tiyamba ndi apolisi amene alokhalira chitetezo ine ndikhuza kuti apolisi aja akhuzobwera chakunamba 2 kapena 3 koyambirira kukhale otuma anthu paotuma anthu ukapanga zipoloweziti mukhoza kuyang'ana mkati modzi mupezanso ena otuma anthu ukapanga zionetsero zina zimene nkhani zakezo ziro zoti sizawo zamabungwe tikayang'ana choncho impeza kuti wachitetezo ali pa nambala 2 chifukwa tinakapanda kwatuma anthu aja ukapanga izizi usewu sapita kupanda kwatuma anthu sakapangana mitopola iti otuma atangokhala chete apolisi chipata kapange zichamapangana kopanga organize ma demonstrations amanena kuti inu opanga organize ma demonstrations muperekeza ma stewards yanu mukapereke chitetezo amati mukapereke ma stewards okanafika ambe amapangana. The police should be there to protect the public, which means anthu opanga mademo ndi anthu ongoyenda anthu opanga malonda. Honorable Kunkuyu ndikukhulupirira zokuti zinazo oloza kuthamangitsidwa kwanu kundina nditakhala tikukamba ndithu pano pa Times pomwe pano kudzudzula zimenezo magulu osiyanasiyana kulankhulapo ndi zina zotero koma lero timakamba nkhani topic yathu talunjikanso kwambiri kwinakonso tikukuzako koma talunjika kwambiri pa anyamata azikwanjewa. Kodi ena watiretu ndikugwirizana nazo koma if the conversation ikhala motero ndiye kuti mukufuna muonetse ngati kuti ndikufuna usakamba nawo kwambiri nkhani ya azikwanje kumene zinazo kuti wina akhoza kugwiritsa ntchito chikwanje wina akhoza kugwiritsa ntchito mwala the impact will be the same. Anafunsako mzanga Innocent kuno amafunanso alankhuleko pang'ono koma asanalankhule anafunsako a Bishop Matonga mukulankhula kwawo kuti
munthu wina wake mwina sangalimbe mtima nkubwera nkumakwapula anthu kunyamula zikwanje a MDF a polisi alipo mwipo ochuluka ndithu ndi mbawula zawo mifuti yawo m'manja. Inu ngati boma mukamaona mavideos mukamamva kuti zimenezi zinachitika azikwanje ndithu ali pamenepo ochepa koma apolisi a MDF analipo ochuluka, inu mukumatanthauzira zimenezi motani, mukumamva bwanji ngati boma? Chifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino wapempha kuti apatsire maripoti zimene zimapatsa nkhawa, koma pa nkhawa pamenepo ineyo ndikufuna kuti ndikuyikeni kapena ndikubweretseni pa national conversation nkhale lomwe atenga ango imene mufuna tipange nalo imopereka zithanzo. I don't want to be giving my own example. Since you mentioned ineyo imene ndachidwapo Chipongwe panali apolisi osachepera 20. Apolisi amene analiso ndi magalimoto awiri. Imene ndachidwa Chipongwe ine adayamba kuthawa anala apolisiyo umene nkuchidwa Chipongwe. There was a time imene tinawotchedwera manyumba apolisi ali pamenepo. Imene imaginidwa presidential convoy pali magalimoto apolisi pamene pachapo. Imene timamenyedwa kumachinga usanama wapolisi amene wapasanama anali gulu lovulazidwa nawo. So ndikufuna ndipereke chithunzi chakuti tikamayang'ana tisanene zoti panala apolisi pali ena azikwanje, koma tikuti pa apolisi wamapezeka nkhali kuli ena akugenda nagenda nkhali ndi akuboma amene apolisi nkumenyedwa nawo kumathawa. So tiyang'anano kachitidwe ka apolisi onse osakhala mongo yang'ana kwa apolisi kuti akhoza kutumidwa ndi mbali yakuboma imene timayamvera zichawa ziyankhulidwira, koma kumaganizo kuti kumene amathamangitsidwa nduna 4 magalimoto nagendedwa apolisi namenyedwa nawo kupeza akuboma ndi amene amathamangitsidwa. Anawatuma apolisi amene ndi ndani kuti akhale chete malo amenewo. You get my point. So it is a kind of conversation ya ndugu umenewo. Itu anga condemn in its totality ndikuyang'ana kwa polisi aja kuti inuyo kuti kagwindokano kasifu kodana kuti mwatoroba ati popeza kuti pala agoma mumapezeka pogendedwa inonso muthawa nawo. Pala amabungwe mupezeka kuti akupangana Chipongwe iniyo mulipompo. Kuti chimene mwatoroba ndi chilicho, where is it that we are getting it wrong? Chabwino anduna mwina mukufotokoza kwanu mwanena kuti mmene anapangira leya kufotokoza ma incidents angapo kuyambira 2023 pano tili mu 2025 komano zikuoneka kuti mukukamba kuti ngakhale apolisiwo nthawi imene machitidwa Chipongwe apolisi amathawa. President ndi commander in chief ndi amene amayang'anira apolisi onse. Apapa mukuvomereza kuti mwina mboma ulamuliro uwu mwalephera ntchito makamaka kunkhani yopereka chitetezo chifukwa nduna kugendedwa apolisi ali pomwepo, anthu ochita zionetsero kugendedwa apolisi ali pomwepo. Mwina uku ndikuvomereza ndithu kuti mwalephera kapena mtsogoleri wa dziko lino ngati commander in chief wakanika kupanga sweep ku polisi kuti kukhale law and order. Ndikunena izi fanana kuti kuyambira 2023 IG amene alipo ndi amene analiponso nthawi imeneyoyo zikuoneka ngati pena pake alephera. Mutiyankhe kuti mwavomereza kuti boma lephera kunkhani ya chitetezo, komanso mukufotokoza akunena kuti anthuso apange blame anthu amene akumatuma anthuwa. Kodi anthu kupita kukapanga zionetsero ndikolakwika? Number 1. Number 2, apolisi amayenera kuti apereke chitetezo manati anthu amapita ndi stewards. Anthu kwaona anyamula chikwanje pamalo achionetsero chifukwa zionetsero zimayenera kukhala zabata ndi mtendere, simayenera kupita chita chilichonse. Anthu anyamula chikwanje, anthu nkumango ayang'ana. Zikutanthauza chani mukuona kwanu iniyo ngati ambali ya boma? Mafunso osewa chimwena limodzi lokhala ofunsa ngati talepero pereka chitetezo ndera nyuwani, koma is it wrong kukapanga ma demonstrations balinakale kuti zimenezo zili malamulo ndipo sizolakwika. Malamulo amavomereza amapereka ufulu umenewo. Kupeza anthu ena akunyamula zipangizo zena zosokonezera anzawo ndi cholondola kutero? Si cholondola. Chifukwa chani zikupezeka kuti zimenezi zikuchitika apolisi nayang'ana kapena apolisi namathawa? Zimenezo nkhale kubungwe la paki kumene inu ndine tinalipo komanso amalawi onse ameneyo oyang'anira polisi anafunsidwa mafunso amenewo. Ndi chifukwa chakenso nkhale zimene zichitika pano apresident anena kuti akamabwera afuna kulandira report kuchokera kwa amene ali nthambi zoyang'ana zachitetezo. Boma silinaliphere. Dziko lonse lino mukadzaona crime rate mupeza kuti kuyambira nthawi imene mukutenhayo mchitidwe wa crime dziko lino generally wapita pansi. Chifukwa chakuti
apolisi aja amagwira ntchito zambiri zimene zimakukhala mafactors onenera ngati chitetezo chikupita mwamba kapena chikupita pansi. Poyang'anira mbali zonsezo muyang'ane rating yathu iji mupeza kuti polisi yachita bwino kwambiri pa nkhani yopereka chitetezo mdziko. Koma kupereka chitetezo mdziko zikungotanthauza kuti kupereka chitetezo kuma activities amene akuchitika pamalo pena. Na activities azimukhoza zili mbali imene mwachita puwale simunachite bwino kumbali yopereka chitetezo mwina kukulu. Kupereka chitetezo mdziko mupeza kuti mwachita bwino kwambiri kumbali zambiri. Ndifake dziko la Malawi limene likuchita bwino kwa nkhani ya kupolisi. Koma pa ma-incidents awawa sizidachitike bwino ndifake nkhala president alodandaula nazo ndifake nkhali Joseph alodandaula nazo. Honorable Minister, you were also a victim. Mwati fotokozera. Antu makukendani apolisi alipaminebo. Leah, if we talk about my issue, ndibweza inuyo munanena abo kuti munagamba nkhani yanga. Yes, I'm just giving an example of what you say. I would want to request. I do not like dwelling on examples in the cases where I've been a victim. That one I have never been interested to discuss. When I am a victim, my issue is my issue. Ndimafuna ndibwelese Honorable Minister real life. Kuti izi zikuchitika polisali bompo. And now and has Leah, I would want you to respect my right on that one. I don't want to come here as a victim of I don't like that. Okay. In my real life examples then right here on Times, when you were talking about that issue, you said it laughingly. That's what you said, you people. So I don't want to come into discussion on that issue because when it's me, you mocked it. No, Honorable Minister. So don't bring that example. Don't bring that example here. Let's talk about other issues. There are real life examples. My issues, I don't like talking about my being a victim. I've been a victim many times, and we can spend the whole day talking about my issues. Nkhani imene tukamba bai ndi nkhani yofunikira kwambiri. Komanso McDonald's ayankulapo pa nkhani imene, and they are worried with what is happening in the country. So Timagamba, you also as government, I'm sure you are worried also. Tukamba nkhani yokuti achitetezo apolisi amene tukagamba apawa ali pamenepo nkumaonelera zinthu izi zikuchitika. Don't you think kuti apolisi wamwina akulephera ntchito yawo as a minister? That's not. Ngenezo nawo amene anga yankule ndi amene akuyang'anira apolisi kuyambira ku polisi komwepo. Zooneka ngati line ya Honorable Minister hapa yaduka tiyesenso kuti abwerepo Honorable Minister aja kuti atifotokozere bwinobwino. Amatonga mwamva amene alankhulira anduna ndemanga yanu ndiyotani? Ine ndamva kwambiri zimene anduna afotokoza. Ndizoona kunena kuti tikamayankhula zokhuzana ndi zipolowe mdziko muno. Maguma ngapo akukhuzika pakati ya zipolowe. Ndikukhulupirira vuto la ife la Malawi ndi kulambalala.